Ok. Assalamu alaikum, baadiŋolu. M be ali kontonna baake. Ali baadimmaa le ka diyaamu, Samba Dee. Bii dorokoo doolu la kuwo ye n samba naŋ jaŋ. Bankundiŋ diimaa, meŋ be komiŋ Gambia. A dunta jee, i ka a fo a ye Gina Bass. Bari ɲiŋ dorokoo, a toobaa nukundiŋo, i ka a fo a ye le Kush. Ɲiŋ Kush bota naŋ Sierra Leone, Freetown. Freetonianoolu, i ko wolu le ye a dandaŋ naŋ. A la taroo ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye sanjoolu le ke. Bari i ko niŋ a be siyaa la fo sanji 2, a ye wo le ke. Bari a ka bori too miŋ na, i ka a fo a ye le Gina Bass. Bari a toobaa nukundiŋo, i ka a fo miŋ ye Kush, wo be finti kaŋ saayiŋ ne. N na mansakundaa niŋ n na poliisoolu, wo niŋ n na border secured. Saayiŋ n na life be wolu le bulu. N na bankoo maŋ tara tankoo kono. Dindiŋolu be faa kaŋ ɲiŋ dorokoo la kuwo la. Artist populariŋ baa kataŋo bota play kaŋ, n si a fo 2 weeks ago. Dindiŋo doo faata jee, ɲiŋ dorokoo le ye a maa. Anduŋ doo fanaŋ felente, a ɲiŋ dorokoo saboo programme luŋo faŋo la, i ye a samba lopitaanoo to. A neŋo lafita kunuŋ na a bulu, bari a la firenoo le ye a buloo bula a daa kono, puru a ɲiŋolu kana soroŋ. Because niŋ a ɲiŋolu tankaalu soronta ɲoo bala, a neŋo be duŋ na konoto le. Ɲiŋ dorokoo jamaa baa ka a kibaaroo moyi, i ka a fo a ye Gina Bass, bari a toobaa nukundiŋo, i ka a fo a ye le Kush. Wo Kush ɲiŋ, saayiŋ ne wo too be finti kaŋ baake, bari Gina Bass ye a muuraniŋ wo le la. A naata too doo soto, i ka a fo a ye ko Tariyaa Kandoo. Tariyaa Kandoo, niŋ i ye wo moyi daa wo daa, wo le mu ti ko niŋ i ye a maa, i lafita ke la miŋ ti a ka ke wo le ti, because a semboo warata baake le. Ɲiŋ dorokoo moo jamaa baa le ye a kibaaroo soto. Saayiŋ, a maŋ ke bankoo bee le ye a kibaaroo soto. Bari jamaa baa le be bo kaŋ a kalama. I ko musoolu le ka a maa baake. Musoolu, i ko wolu le ka a maa baake. Ɲiŋ Gina Bass, i ye ɲiŋ dorokoo toolaa wolu la. Bari a toobaa i ka a fo a ye le Kush. So doolu i ka a fo a ye le komiŋ fo Bruce le mu baŋ, too doo fanaŋ bi jee i ka a kumandi miŋ na. So puru ali niŋ ali ye ɲiŋ toolu moyi, ali si a loŋ ko bagaasoo ɲiŋ ne mu. Bari i ko a waafirilaalu be Birikama le, a waafirilaalu be Serekunda. Anduŋ Kombo kono a ye semboo soto jee baake. N na musoolu ka a maa le, n na sunkutoolu. I buka wo loŋ, fo niŋ i taata le ɲiŋ baadaala buŋolu to. Wo niŋ ɲiŋ hortoolu kono jee maafaŋolu la. Just tubaabu kundaa la baadaala buŋolu to jee, n na Kombo kono. Aniŋ ɲiŋ patiyolu niŋ ɲiŋ pool party, ɲiŋ suuta kuwolu teŋ, ka taa ambianceolu la. I ka taa waafi jee le. Saayiŋ n na musoolu le be kiliŋ kiliŋ tiɲaa kaŋ ɲiŋ Kush la kuwo to. Moolu le be bankoo kaŋ minnu ye ɲiŋ Kush la kibaaroo soto. Ɲiŋ ne mu a toobaa ti. A too bota too miŋ na, Sierra Leone, i ka a fo a ye le Kush. Bari ntolu la bankoo kaŋ i ka a fo a ye le Gina Bass. Moolu be faa kaŋ. Even 4 days ago, doolu ko fo 3 days or 4 days, moo le faata Yundum, dindiŋo faata Yundum, a ye ɲiŋ ne maa. Birikama, a be jee le minnu ka a waafi. Anduŋ Serekunda ɲoolu kono, a be jee le moolu sarata ka a maa, moolu be a maa kaŋ ne duuma, bari i ka a too ɲiŋ nukundi muŋ ne la? I ka a fo a ye le Gina Bass. Bari Kush le mu a ti. Miŋ balafaa warata ɲiŋ kuwo to baake, i ka a dadaa niŋ muŋ ne la? Moo kuloo. Niŋ i ye ɲiŋ fo moo doolu ye faŋ, i be a miira i ɲaa le maata, i be a fo la i ɲoo wuloo. Hadamadiŋo kuloo, human bone. I ka wo le taa ka a tuu, ka a ke munkoo ti, ka a niŋ kemikaloolu ɲaami, kuu koteŋ doolu. Ka a bula i la raabu feŋo kono, ka a dadaa ko sigaretoo, ka a mala, ka a saba. I ka a fo a ye le Kush. N na bankoo kaŋ i ka a fo a ye le Gina Bass. N na bankoo kaŋ i ka a fo a ye le Tariyaa Kandoo. Too jamaa le be a la. Bari n na Gambiyankayaa to, i maŋ a loŋ ko i ka a dadaa niŋ moo kuloo le la. Human bone, hadamadiŋo bala kuloo. I ka moo baadee baadee koo kono le. A ye toli, tumboolu ye a domo. A ye mee baadee kono fo a bulukaloo niŋ a keleŋolu niŋ a saɲolu niŋ a kunkuloolu. Wolu dammaa le bi jee, kulu koyi kenseŋo. I ka wolu wuuri baadee koo kono, ka a samba ɲiŋ Kush dadaalaalu yaa, i ye a dadaa kuu ke ka a toŋ, ka a tuu fo a ye nunku, ka a niŋ kemikaloo dadaa, ka a ke dorokoo ti. Doolu ye a kumandi zombie la. Doolu ye a kumandi the king of drug. According to the documentary, because m be episode jamaa le bondi la a video ɲiŋ na kuwo la. Article ɲiŋ bi naa la le. Ka a analyse, ka a tandi ali la. Hadamadiŋo bala kuloo, i ka ɲiŋ Kush dadaa niŋ wo le la. Imagine. Nte ka ɲiŋ fo ɲaameŋ teŋ, n ko nte be ɲiŋ fo la alifaalu teema, woto koridaa kaari kono. Niŋ n taata jee musu ɲinoo le to, m be musu ɲinoo le lasiloo kaŋ wo koridaa kono, nte moo, nte be ɲiŋ fo kaŋ. I be m bali la i diŋo la le. I be a fo la ko ntolu si, naafikoo nse n diŋo dii a la. Haasidoo nse n diŋo dii a la. Suŋo nse n diŋo dii a la. Kalabanteŋo nse n diŋo dii a la. Politicien wuloo, dameelaa niŋ ɲiŋ faniyaa foolaa, ali na m maakoyi ŋa baraka, nse n diŋo dii a la. Bari nte miŋ be kendeyaariŋ n faŋ bulu, nte taata jee, n ko moolu ko, dorokoo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka moo kunumunkoo, ka dorokoo dadaa a la. Ŋa wo fo koridaa doo kono, m be musoo ɲininkaa kaŋ daameŋ. I be m bali la i diŋo la. Haketu, a fooɲaa ɲiŋ ne be manee la. Yeah, hello. I be ɲaadii, kortanante. M be live le saayiŋ tenteŋ Facebook, ŋa a meŋ time wolu ti jee foloo. Ok, bisimilla, baraka baake. Nte ŋa taa dulaa, ka ɲiŋ faŋo fo, jumaa le be laa la i la. Bari tayi tayi m be documentary samba la ŋa duŋ a kono. Baadeekoolu, thousands of baadeekoolu, i ye wo le wuuri. A ye tiɲaaroo ke Sierra Leone ne. Is the king of drug. Zombie. Beast. Wo le dunta naŋ Gambia. Moo kulumunkoo. I ka a fo a ye Kush. Nte maŋ a loŋ m be ɲiŋ explain na moolu ye ɲaameŋ. A ka m miira, m be ɲiŋ landi la jumaa le koto a ye laŋ na. Because miŋ be a saabu la moolu be muta la tankoo ti, aniŋ bobi niŋ whisky ɲolu ti, wo le mu ti niŋ n ko i ka dorokoo dadaa moo kulumunkoolu la, ka moo kuloo tuu, ka a ke munkoo ti ka dorokoo dadaa. I ma, ite miŋ ka nte lamoyi. Yeah, you are joking with this. Moo kuloo, i ka wolu wuuri naŋ baadeekoo, i furawolu minnu kasankee ka i duŋ baadeekoo kono. Ka taa wolu wuuri naŋ jee ka i kuloolu konkoŋ ka i bula bootoo kono ka i samba. I ka taa wolu tuu le ka i dadaa ka i niŋ chemicalolu dadaa. Bari ɲiŋ Kush, chemicaloo le foloo maati nuŋ. A maŋ loo kusiyaa la de. A too maŋ ke Kush ti de. I ye a kullii kuta le. Kullii kutoo ɲiŋ lasiloo wuluuta ɲaameŋ. I ye n lamoyi niŋ hakkiloo la. Chemicaloo le, dorokoo le bota naŋ America. Minnu ka travel ka taa dulaalu to because of mafia niŋ ɲiŋ drug dealer la ɲiŋ businessolu doroŋ, ka dorokoolu janjaŋ, drug businessoo. Kabiriŋ a futata Sierra Leone, wo drug maalaalu minnu fanaŋ be jee, i ka kuu doolu maa. Kabiriŋ ɲiŋ chemicaloo soto a naata. So wo drug maalaalu ka a je le komi ɲiŋ chemicaloo maŋ power soto. Wo drug maalaalu fanaŋ komi i ye kuwolu scientific le, ka moo kuloo taa. Moo kuloo de. Moo kuloo. Ka a tuu. Ka a dadaa kuu ke. Niŋ i ye a dadaa, saa a be bo la Amerikanoolu la chemicaloo lasiloo to le. I ye a kullii kuta ke ka a je komi ko Africa, America, i ye wo le combine, i ye a too laa Kush. Samba Dee, i ka i kuu de, i bi taa kaŋ viral le, i ka ɲiŋ fo ɲaameŋ. Ɲinnu be muta la wulu tuuraa le ti. Am tele, Gambiyanolu kuu ka ne tereŋ. I ka diyaamu kuwo doolu le, ka a miira mu wuloo le ti. Wo le be jee, wo le be jee, i jawoolu siyaata de. Aha, kuwo doo be jee niŋ i be a fo la ɲaa le be a la. Hani a mu tooɲaa ti niŋ i maŋ a landi kuu ke, i taata daa wo daa i se i kumandi bobi la. N ko ɲiŋ ne mu Kush ti, a be ɲiŋ bankoo kaŋ ne Gambia. N na dindiŋolu ka faa. Niŋ i ye ɲiŋ maa, a ka i bondi le from planet to planet. I buka i faŋo loŋ noo. According to jumaa, minnu ka a maa, kabiriŋ ɲiŋ world medialu taata jee ka i interview. I faŋolu le ka loo ka a fo ko niŋ i ye ɲiŋ maa a ka i bondi duniyaa la, ka i samba duniyaa. I faŋo, i buka i faŋo taarikoo loŋ noo. Yes. Niŋ musoo ye a maa kee 10, kee 15, i si seli a kaŋ, a maŋ a batandi feŋ na. Ka a samba la another planet. Wo le naata n na Gambia, jumaa le ye a samba naŋ? Firitoniyanolu. I ye n na buŋolu luwaasi, i be siiriŋ n na ɲiŋ Gambia bumbaalu koto. Wo niŋ maalaŋolu ye buŋolu minnu topotoo, i ko i lafita rentaloo le la. Maalaŋolu, n na Gambian maalaŋolu ye buŋ jamaa topotoo. Bii moolu le be laariŋ wo buŋolu kono, wolu ka i joo wo kodoo la, i ye i la buŋo caaboo dii, fi duniyaa, i ko i be kodi kuwo le to. Bari minnu be bitiriŋ na wo buŋolu kono, i maŋ a loŋ jumaa le mu wolu ti. Moolu be faariŋ na bankoolu kaŋ, bankoo kayitoo te i bulu, luntaŋolu le mu i ti. Niŋ i maŋ faa, ka rock, i ka feŋ ne dii moolu la, ka n tiɲaa, i ye kodoo konkoto i ye a samba. Ɲiŋ ne be jee. Samba Dee lemu de, niŋ a diyaamuta, ate le be teŋ doroŋ. Wo le be jee. Yeah. Ite maŋ ke diyaamulaa ti, ntolu mu diyaamulaa ti. Niŋ n diyaamuta kuwo doolu la, i ye kaŋ faa, i be daameŋ. Niŋ m be diyaamu kaŋ bankoo la kuwo la, ite diŋolu bi naa fenti la daameŋ to. I ko Samba Dee ɲolu la diyaamoo le siyaata. M buka diyaamu ite ye, n ka diyaamu i diŋo le ye, aniŋ i la saama ye. Bari niŋ n diyaamuta ite be daameŋ to, i ka taa dulaa to, i ka moolu neŋ. Niŋ nte diyaamuta, i ka taa dulaa doolu to, i ka n neŋ. Niŋ ŋa kumoo doo fo, ite te daameŋ to, i ko a ka tooɲaa le fo, tabaraka. Ali la diyaamoo nafaa be a la le. Ɲiŋ diyaamoo, ite ka a miira i faŋo le ye. Niŋ a ye ite maa, i ye disagree. Niŋ ŋa a fo a ye dulaa doo to, ite la nafaa be daameŋ, i ko a ka tooɲaa le fo. Minnu buka diyaamu, ali te i bula la i diyaamu. Ali te i bula la i diyaamu. N na Gambia be wo le kono saayiŋ, moo kulu munkumaa le be wo to. I ka a fo a ye Kus, doolu ka a ye Jina Bass. I ka a fo a ye le Kus, doolu ka a ye Jina Bass. A too doo bi jee miŋ kafu jee, ka a ganaa nukundi faŋo. Tariyaa kandoo. Kabiriŋ ɲiŋ Freetonianoolu ɲiŋ dandaŋ naŋ jee, i ko miŋ ye i saabaŋ bundiboo kono, wo le be i jiyaa noo la. Ite te wo jiyaa noo la. Miŋ meeta kuloo kaŋ, wo le ka kuloo siiɲaa fo i ye. Doolu ka a ye ko ite te kudaŋ loŋ na noo ka tambi lankudaŋ ti. Luntaŋolu naata, i dunta n na bankoo kaŋ. I te dinkoo doolu loŋ noo la, niŋ banku diŋolu maŋ tambi i ɲaato. Niŋ i naata n na bankoo kaŋ, i niŋ i la siiramaa feŋolu, i be i ɲaalu le kalankalaŋ na. Siiramaalaa, niŋ i ye a je i ka a loŋ ne. Niŋ i ye wo kumandi naŋ, i ye a nendi, wo ye a je komiŋ ko a ye a faŋ setu le. A ye wo maa le, a loo kuuta ɲiŋ kono le, a je ko ɲiŋ mu kuu baa le ti. I niŋ wo le be i buloo duŋ na ɲoo kono, wo le be ke la itolu la jaloo ti, woto deemalaa. Wo Gambiyandiŋo miŋ ka a maa baake, i niŋ wo le be i buloo duŋ na ɲoo kono, i ye wo kii naŋ kono. Wo ye naŋ diŋolu ɲankoŋ ka i dii i la. Muŋ ne mu a ti? I felente, ali moolu ɲininkaa. Kus be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Kus. Wo Kus wo le muŋ ti, moo kulu munkoo, i ka wo le tuu ka naa matu. N bi naa episode olu dadaa la, ŋa i drop. Ali faŋolu ye a moyi. I ye a jiibee niŋ i taata baadeekoolu to. I ye baadeekoolu wuura, a siyaata. I faŋolu le ka a fo jaŋ saayiŋ moo kulu suuɲaa le be jaŋ, ɲiŋ baadeekoo, i ye jamaa baa le wuuri. Thousands. Baadeekoo kono be fanuriŋ. Human bone. Ka wo tuu ka a dadaa kuu. Puru ka dorokoo tunkaŋ a la. Ka chemicalolu ke a kono. Wo le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Gambia. Ali maŋ laa wo la? Ali maŋ laa? A be Gambia. Ali taa le moolu ɲininkaa, dorokoo doo le be jee, i ka a too duŋ, i be a fo la Jina Bass. Wo Jina Bass, i ka a fo ate le Kush. A be fata, i ko n na musoolu le ka a maa baake faŋo. Ɲiŋ party minnu ka ke tentiŋ, ka taa ka ticketolu saŋ, artistolu be programolu organise la, Q City niŋ kuwolu to tentiŋ. I ka futa jee le, i ye i la businessolu borondi duuma. Ka musoo tara a be hyperiŋ. I ye kewo tara a be hyperiŋ. I ko n na musoolu ka a maa. Billahi, wallahi, tallahi. Gambia miŋ be ke kaŋ duuma, i faŋ ka a loŋ ko ɲiŋ bankoo tiɲaata le. Ŋa teeri musoo doo soto for the sake of an identity and the name. Ŋa ate baayi sibiri wo to la. N maŋ lafi ka a cokosi ɲiŋ kuwo la. N maŋ lafi ka a extrait ɲiŋ kuwo la. N maŋ lafi ka a kisikisi ɲiŋ kuwo la. Ate ye nte kontoŋ ne. A kontondiri ɲaalu to. N maŋ a accuse de. Bari a ye n sobindi le ka a sutiyaata wo le bala. Haketo, a la nickname a ye miŋ laa a faŋo kaŋ. A ye Jamaican artistoo doolu la nickname laa a kaŋ musukundaa. Dee doo loŋ a be n kontoŋ kaŋ, ka n nimbaara n na programoo la, n ka ɲiniŋ minnu ke. Ko ali si laa social media la, ali kana duŋ baake, i miira i wuluuɲaa la, ite mu musoo le ti, kewo doolu bi naa i futuu la, i be ke la doo le baamaa ti. N be wo diyaamoolu miŋ na, a ye n nimbaara wo le la, a ye n na nomba taa. N niŋ a be kacaa kaŋ. A ye n kacaa le with a normal voice, ko n niŋ atolu ka ɲoo jiibee ɲaameŋ, n ka kuma ɲaameŋ with the normal nature. A kumata wo le ɲaa. A taata fo waati dantaŋ, fitirindi muluŋo loŋ tentiŋ de, n maŋ duŋ saafoolu kono de. Bari n be fitiri muluŋo le kono. Ŋa a kontoŋ, a ye audio kii n ɲe naŋ. I ye a diyaamu ɲaa je le, a ka sound ɲaameŋ. Somebody, i be ɲaadi, n be i kontoŋ na baake, you know. I keta faamoo ti ma. A ka sound ɲaadii le? Is it not strange? N maŋ a laa a kaŋ de, but is it not strange? I have right to put my mind on that sound, ka a je komi so strange. Niŋ i be siinoo la, nte ɲanta wo loŋ na le. Siinoo niŋ a lasiloo loŋ. Bari niŋ feŋ kafuta i mankutoo to, i daajikoo to, i la mooyaa, woto i neŋo la kosoo, a yelemata. Hani mee muta katafoo to, mee ka a ti n ka i sutiyandi jee bala le. Minnu faŋo le ka wo loŋ baake, i ko musoolu le ka a maa ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo maŋ naki, misilimeyaa wuluuta wo le kono. Misilimeyaa ŋa wo le taa ŋa n faŋ muuru a la. Bari wo misilimeyaa muuralaŋ faanoo ɲiŋ, a koto miŋ ka tabi jee, aniŋ miŋ ka ke jee. Wallahi, too dammaa le be n kunto. Misilimoolu be n fee. Bari ɲiŋ bankoo, a lasiloo maŋ tara taa kaŋ misilimeyaa kono de. A lasiloo bi taa kaŋ kaafiriyaalu kono aniŋ tiɲaa. Wo le be jee. Ŋa mura misilime faanoolu bari duuma, misilimeyaa baaroo ka lanfu jee baake. Yes, misilimeyaa baaroo be lanfuriŋ baake. Niŋ i ye ɲiŋ generationoo taaɲaa jiibee, i faŋ ka a loŋ ko something is running here. Muŋ na kaaɲaŋ wo le, i ko n na musoolu slay queen. Wolu le ka taa i ka buŋ kenseŋolu luwaasi ke i laa kono. Buŋo miŋ ye a loŋ ko ite niŋ nte, ntolu ɲaa te maa la Gambia kono, n ko n ka taa finti n baa niŋ n faa koridaa le kono, n ko n ka taa buŋo luwaasi. Musoo ka buŋo miŋ afford noo ka a luwaasi Gambia kono, kewo niŋ a la kurutoo buka wo afford noo. Anduŋ wo musoo maŋ futuu. Bankoo be fara kaŋ konkoo niŋ kapotoolu la. Dookuu ti jee. Wo ka wo kodoo bondi muntoo le ka wo buŋo ɲiŋ afford? N maŋ ɲoo ɲininkaa. Let's ask ourselves. Slay queen yaa lasiloo be jee. Saayiŋ n na musoo doolu, cluboo doolu bi jee, private club muluŋolu le miŋ maŋ wara baake. Niŋ i taata to, kodoo le ka fayi like an Americans. Dorokoo siifaa bee be jee. N na musoolu be a maa la, boysoolu be a waafi la. Luntaŋolu be a waafi kaŋ, i te semboo soto la niŋ n na boysoolu maŋ tambi i ɲaato. Because Gambianoo niŋ siiramaa feŋo teemoo, m bee ye wo loŋ ne. Gambianoo niŋ siiramaa feŋo teemoo, m bee ye wo loŋ ne. A ŋaniyoo seneyaata. Wandi kuwo le mu a la kuu ti. A ka wandi kuwo cika. A mooyaata le fo a tooleeyaata. A maŋ saŋara. Bari a jusoo niŋ dorokoo lasiloo le sutiyaata ɲoo bala. I ye a je le ntolu te suuɲaaroolu ke la, bari dorokoo, wo le mu lasiloo ti. Banku wo banku niŋ a la kunjaa le mu. Ntolu la kunjaa ye i danku siiramaa feŋo le to. Gambianoo la kunjaa ye i danku siiramaa feŋo le to. Niŋ a taata wandi bankoolu kaŋ, i te a muta la kuu la miŋ mu kunjaa ti de. Fo kuu fula. Keloo de, wo sooneyaata a bulu le. Bari niŋ a naata i ko ali ŋa biti ɲaamoolu kono, dorokoo le ye a batandi. Wo dorokoo le naata n na ɲiŋ bankoo kaŋ bii. I ko Gambian diŋ jelu loŋ? Dorokoo a be jelu le kasaara la m bulu? Ali taa ali taa ɲininkaaroo ke Gambia. Ali taa ali ɲininkaaroo ke Gambia. Fo dorokoo ti jaŋ miŋ too mu Jina Bass ti baŋ? Taa i taa i ye dorokoo ɲininkaa, fo dorokoo ti jaŋ miŋ too mu Jina Bass ti, i ka a fo a ye kush. Doolu ka a ye tariyaa kandoo. I ka a dadaa ne muŋ ne la? Moo kuloo. Ka moo wuri kaburoo kono, a keleŋolu niŋ a buloolu, kookuloolu niŋ a tookuŋolu. Ka i konkoŋ ka i ke bootoolu kono, ka i samba ka taa i waafi. Ka a dadaa kuu ke, ka a tunkaŋ, ka a ke munkoo ti. Niŋ i ye ɲiŋ faŋo, it's very disturbing. Because n na Gambian kayaa to, we are not that much awake. Ka kuniŋ fo i ye ɲiŋ moo kulu munku kuwo samba naŋ i ye. Niŋ i ye ɲiŋ samba naŋ i ye, i te laa la i la foloo because it's too heavy. Because it's an hulking, a very hulking. Gambia, i bi taa ɲiŋ fo la jumaa le, i ko ɲiŋ dorokoo ali ka miŋ samba jaŋ Jina Bass, i ka a fo miŋ ye kush. I ka a dadaa moo munkoo la. Moo kulu munkoo. I be ɲiŋ fo la ɲaameŋ faŋ pour moo, because a fooɲaa le be a la. I be moo le sindi kuu la, i niŋ a ye kaccaa, i ye a landaa, a ye kuu ke. Woto i ye evidence tandi a la. Niŋ i maŋ evidence tandi a la, a be koleyaa la i bulu baake le pour ka a landi, moolu ye laa i la. Pour moolu ye laa i la. Moo kulu munkoo, ka a tuu, ka a dadaa niŋ chemicaloo doo, ka a ke jee. Doolu be jee ɲaamoo niŋ i ye a saba, a ka muta i la komiŋ sigaretoo. Doolu be jee ɲaamoo niŋ i ye a saba, a ka muta i la komiŋ ko doloo. Doolu be jee ɲaamoo niŋ i ye a saba, a ka muta i la komiŋ ko daal energy drink. Doolu be jee niŋ i ye ɲaamoo saba, a ka i samba leveloo doolu to. Ɲaamoo ka kurutoo joloŋ doolu la, a ka doolu kuŋolu dundi ɲoo to, a ka doolu siinondi, a ka doolu active-ndi. Ɲaamoo a maŋ moo bee wati lasili kiliŋo la. I ye a loŋ wo le mu tooɲaa ti. Ɲaama sabalaalu bi jee ne ka ali lamoyi le. Thank you. Moo doo bi jee ɲaamoo a ka wo le saba nuŋ. Bari janniŋ i be duŋ na ɲaama saboo to, i ye a dati dulaa doo le to. I bota, doolu ye a dati doloolu to, i taata ɲaamoo to, doolu ye a dati ɲaamoolu to, i taata doloo to, doolu ye a dati doloolu to, i taata dorokoo to. I ka sound from stage to stage. So, kush ɲolu mu dorokoolu minnu ti, itolu lemu the only dominant drug, woto the king of drug, miŋ ye a loŋ ko it called zombie. Niŋ i ye wo maa, you looks like zombie. According to them, the victims, they say that niŋ i ye a maa, i ka bo from wall to wall. I buka i faŋ recognize. I ye wo le kuruntu i ye a dundi naŋ Gambia. Gambia, n ka Jamaicanoolu moyi le, i ka Gambia kumandi le komiŋ a young Jamaica. Ali ka wo ŋunuŋunoolu moyi dulaalu to le. I ko Gambia, ate le mu young Jamaica ti. Muŋ na i ko young Jamaica? Jamaica mu bankoo miŋ ti, ntolu la Gambian kayaa to, n ka a fo le ko, n ka Jamaica label ɲaameŋ, Ntolu ka a je le komiŋ ko ɲaamoolu ka bo naŋ wolu to, ɲiŋ 11 May Bob Marley celebrationolu, wolu ŋo ɲaamoo mu free le ti on the whole world, wo siifaalu. So wo convince ta ntolu la Gambian kayaa kono ɲaamiŋ, komiŋ ko Jamaica kay, wo mu bankoo miŋ ti drogue bankoo le mu, drogueolu ka bo naŋ wolu to. Because ntolu la Gambian kayaa la view, n na jeeroolu, aniŋ n na jiibeeri ɲaalu to, n ka Jamaica label wo siifaalu le to. Reggae, aniŋ freedom, aniŋ ɲiŋ sabaroolu, kabar kabaroolu. So, i ye wo je le. Tuma la miŋ na i ka Gambia, at least i ye n kumandi Saudi la de. Bari n buka kontaani wo la. Niŋ i ye n kumandi Young Jamaica la, wo le ka n kontaani. Jamaicanoolu ka bo naŋ i la bankoo kaŋ ka naŋ ka i ŋaaɲandi n na bankoo kaŋ. So wo lasiloo 14, wo le ye a saabu i ye Gambia too laa Young Jamaica. Wo Young Jamaica lasili niŋ dalil le be jee muŋ ye a saabu i ka n kumandi Young Jamaica. Because ntolu ye sabaroo le batandi. Sabaroo semboo miŋ soto ntolu la bankoo kaŋ. Tiɲaa ti jee miŋ ye wo soto n na bankoo kaŋ. Tiɲaa kundaa, sabaroo. Ntolu ye sabaroo le semboo soto doloo ti. Saayiŋ ne n faŋ doloo be semboo soto kaŋ n na youthsolu kono. Ka doloo miŋ, dindiŋolu, i be doloolu miŋ na. Niŋ i taata programme dulaa, Gambia ɲolu kono dulaalu to dinkoo doolu kono, i ka n na Gambia diŋo le je. I baa misilime, i faa misilime, lasili kende, dambe kende, baa kende, faa kende, koridaa kende, kaabili kende, i bota diina kendoo kono. I taarikoo bee beteyaata. I ye doloo miŋ na a tara a be siiriŋ ka doloo miŋ. Niŋ i taata programme dulaa ka kireetoolu saŋ ka doloolu miŋ. Ntolu jarabita siira kuwolu la baake diina kuu doolu ti. Woto niŋ drogueo naata naŋ Gambia, drogueo la duŋo Gambia kono, n te a ŋaaɲandi la, n te a beteyandi la, n te a dandi la, n te a ɲiiɲandi la, n be a bayi la le. Bari drogueo la duŋo naŋ Gambia, drogueo faŋo be kontaani na ko nte be right country le to. Because ɲiŋ jaŋ moolu, siira maafeŋo kay, wo le mu i la cosaanoo ti. Wo le mu tooɲaa ti. Nte niŋ ite la Gambian kayaa to, a te diyaa la ntolu ye, because n diŋolu le bi jee aniŋ n dokoolu niŋ n na koridaalu niŋ n baa niŋ n faalu. I ka diŋ ne wuluu pour a ye baraka ka tambi ite ti. Bari drogueo faŋo, bala jaatoo faŋo, a be kontaani na le because a ka taa minnu kaŋ, aniŋ wolu be a ke noo la because wolu ka a maa le, wo le mu i daaji ka fulanjaŋo ti aniŋ i la tiɲaa ka sutiyaa wolu le bala baake. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. I ka a fo a ye le kush. Doolu ka a fo a ye jina bass. Niŋ i ye a je i ko a ye jina bass, according to doolu faŋolu minnu teeroolu ka a maa aniŋ i ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, wolu ko, niŋ i ye a moyi i ko a ye jina bass, i ko ŋa baari musoo doolu soto mu borilaa jata le ti, a tariyaata baake. Wo la wo tariyaa ɲiŋ drogueo tariyaata wo ɲaama. Niŋ i ye a busa, i lafita a ye i danku waatoo miŋ na, a ka i danku wo le, wo le ye a saabu i ko a ye jina bass. N na borilaa kende baa kataŋo. Borilaa jata. I taata wo le too laa ɲiŋ, i ko i ka a nukundi le ka a muura jina bass too la. Bari a too mu kush le ti. A maŋ naa kaɲaŋ doolu ko a ye tariyaa kandoo. I ye a too laa tariyaa kandoo le. Ɲiŋ kuwo samba. I ko i be ɲiŋ landi la i la alifaalu koto, i ko drogueo doo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be bori kaŋ duuma ka n na dindiŋolu faa. Lopitaanoo to i ye a kibaaroo soto de. Ko ɲiŋ ye drogueo le maa felente a faata. I ko niŋ i ye a maa, niŋ a dunta i la, i tankaalu ka soroŋ ɲoo bala le. Wo tankaalu la soroŋo ɲoo bala, wo ka a tara i neŋo la kunuŋo i kaŋ kono, a ka i tankaalu soroŋ ɲoo bala. Dimo i neŋo ka suruba i kaŋ kono, a ka i tankaalu soroŋ ɲoo bala le. Niŋ a ye i tankaalu soroŋ ɲoo bala, ite ka faa le. Moo doolu faata. Kambandiŋo doo bi jee, wo kuruntu ye a samba lopitaanoo to. Wo kuruntoo ka a samba lopitaanoo to, a la firenoo le ye a buloo bula a daa kono. A maŋ lafi a ɲiŋo le soroŋ ɲoo bala. Haketo a neŋo niŋ a kankoroo be ɲoo sabo le pour tankaalu soroŋ. Wo ɲiŋo le taata a ye wo kambaanoo ɲiŋ buloo kepa. A ye a bulu suboo tayi kuloolu bala. Yeloo be soronto la. I ye a dandaŋ wo le ɲaama. Wo programme keta jumaa la? Artistoo miŋ be bankoo kaŋ, a la programme luŋo a keta wo le la. For the identity of that artist. But it's a fame artist, a big artist. Wo la programme be taa maŋ mee. Dindiŋo doo faata, i ye doo korombamu i ye a samba. Wolu ka wo le maa, i ko n na musoolu ka a maa le kendeke. I ka a fo a ye ko kush. Moo munkoo, moo kuluŋ. Ɲiŋ kuwo jiibee, analyze it. I ko i be ɲiŋ samba la n na alifaalu koto, i ko drogueolu be ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a dadaa niŋ moo kuloo munkoolu la. Do you think that i be laa la le? Because it's expensive. The word is so heavy. Moo kuluŋ munkoo, i ye wo laa drogueo kunto daadaa, i ko i be wo fo la moolu ye, i ka a miira ko ite mu wuloo le ti, i te laa la i la. Wo le be jee, a la taarikoo mu wo le ti. Ali si naa m batu n na pageolu to, ŋa articleolu dadaa, ŋa a tandi ali la, ali ye a moyi i ka miŋ fo. Maybe niŋ i ye baadeekoo kiliŋ ne wuuri, i be a fo la, baadeekoo ye wuuri jaŋ. Maybe ɲiŋ te ke noo la fo baadeekoo kiliŋ ka wo wuuri fanaŋ, drogueo felente a be janjandiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo bee beŋ, a dunta Nairobi, a dunta Kenya, a bota jee to, a naata Freetown, a dunta Ghana ɲolu kono. Ɲiŋ drogueo, baadeekoo kiliŋ, i ye wo le tandi ntolu la as an evident. No, ntolu te laa noo la. Niŋ a tara baadeekoo kiliŋ noŋ, moolu be a fo la i te laa la. Bari documentary, n ko ite youthsolu faŋolu le ka taa ka a fo ko ɲiŋ baadeekoolu jee minnu be wuuririŋ teŋ, haa. I ye ɲinnu bee lokoti jaŋ. Thousands of baadeekoolu. Ka i samba ka taa ka i waafi. Moolu le be duŋ ɲiŋ hood kono jaŋ, minnu ka ɲiŋ topatoo. Niŋ i ye a topatoo, i ka a distribute le all over the world. Wolu fanaŋ ye wo ke business olu ti, niŋ i ye moo kuloolu soto, niŋ i ye i samba ɲanaŋ, a ye a dadaa, komiŋ ko n na fuuroolu ka tara n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Komiŋ n na fuuroolu ka tara n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Ka mbuuroo dadaa ka a saafi Serekunda, ka taa Brikama, Busumbala, Yundum, Fara to, Lamin ɲolu, ka kona fayi, ka taa niŋ Brufut niŋ Tanje ɲolu, Kamajana. Mbuuroo ka saafi ɲaameŋ. Wolu fanaŋ ka wo dadaa le special kulloo to, because moo kulu muŋ ko i bo. Ɲiŋ moo kuloo faŋ, niŋ ŋa ɲiŋ fo faŋ, a ka soo faŋo boorindi le. Because moo kuloo ka wo dadaa ka a ke dorokoo kono. Wo be, because i hakkiloo kono, i ye a loŋ a be muŋ ne tandi le la. Wo le mu ti ko moo kuloo, wo ye muŋ ne chemical soto, fo i ɲanta wo dundi la dorokoo kono? Wo le ka nte niŋ ite faŋo miira, a ka n jaakali. Miŋ ka i batandi, wo le ka n batandi de. Ka ɲiŋ explain moolu ye ko moo kuloo, ka wo tuu, ka a ke munkoo ti, ka ɲiŋ chemicalolu dadaa, ka a dadaa kuu ke ko i ka ɲiŋ haasoolu niŋ nonsenseolu ke ɲaameŋ, kabar, kabar, kabar. Wo le be jee, ɲiŋ moo kuloo ka a ke dorokoo ti, a ye i jaakali ɲaameŋ, wo le ka nte jaakali, wo le ye a saabu ka a laa moolu koto ka i sondaa la, ka a ka dadaa wolu ɲaama, a be koleyaa la le. Hakketu, kuwo doo be jee, i ka a tooɲaamaa je le, bari daa buka a fo noo, because niŋ i ye a fo, daa si diyaa ɲaa wo ɲaa, moolu te laa la noo a la, komiŋ ite ye a miira i ɲanta laa la a la ɲaameŋ. Fo i si saba i la foloo ka a je ko ite kuuraŋo le be i la. No, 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 ite, nte maŋ a loŋ ko ite ka wuli i ye a fo tenteŋ. I ko n dimmusoo ŋa wo dii ite la. Fo ite ɲaamaata le. Ɲiŋ bankoo kaŋ m be baluu kaŋ jaŋ sanji jelu. Ŋa taayi ɲolu le moyi, ŋa hem ɲolu le moyi, ŋa ɲiŋ dorokoo i ka minnu sniff ŋa wolu le moyi aniŋ doloolu. I kana a fo moo la jaŋ moo kulu muŋ ko. I ye moo baadee koo kono. Suboolu bee bota a bala kulu kenseŋo. Hadamadiŋ jumaa le be haaɲi la ka taa baadee koo to? I ko i ka taa moo kuloo le wuuru naŋ wo to, ka taa ka wo ke dorokoo ti, somebody ye ali fanalu ɲiŋ siifaa bula. I be wo le miira la n na karoo la. Wo le ye a saabu ka ɲiŋ fo bii n na moolu ye, i te laa la. Because i be a fo la ko moo kulu muŋ ko niŋ dorokoo la janfoo be ɲoo ɲaameŋ teŋ. Wolu be sola noo ɲoo kaŋ ɲaadii le? Moo faŋo si taa baadee koo to? I ye a loŋ ali be taa wo le miira la. Thank you. I ko kuwo ɲiŋ ka ɲiiɲaa noo kuutiyo le faŋo daa kono. Yo, assalamu alaikum. M batu ŋa naa, ŋa guest-o invite naŋ. A be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, Gambia. No. Moo kulu muŋ ko dorokoo, i ye wo le bondi naŋ Freetown. Freetowniyanoolu be, i ye a loŋ miŋ ka n dimi faŋo baake. Maalaŋ keebaalu be jaŋ. I ye i la buŋolu loo Afrika. I maŋ i baadiŋolu dundi wo buŋ kono. I ye wo buŋo ke luwaasoo le ti. I ka luntaŋolu dundi wo buŋ kono. Wo luntaŋolu niŋ daajikoo miŋ naata m maŋ i loŋ. I maŋ i la kayitoolu represent miŋ be a saabu la ka a je ko i legal ta bankoo kaŋ ne. Walla bitiriŋ na ɲiŋ buŋolu kono, i ye i la buŋolu niŋ i la caaboolu taa, i ye wo buŋ kendoolu muta i ye a luwaasi i la. Bii luntaŋolu le be bitiriŋ na ɲiŋ buŋolu kono. I niŋ muŋ ne be bitiriŋ ɲiŋ buŋolu kono? Maalaŋ keebaalu be jaŋ, i be bankoo dookuwo la. Tooɲaa n sonta ko i mu maalaŋ keebaa le ti, i be bankoo, i fanaŋ be contribute kaŋ ne pour ka bankoo dookuu. Bari i ye i la buŋo dookuu, i pareeta. I ko ite be kodi ɲinoo la. I ka taa i ka moolu dundi ɲiŋ buŋ kono. I ye moolu minnu dundi i la buŋ kono, i maŋ i loŋ. Ka i la documentoo landi ko itolu le be jee, ite maŋ a loŋ. Buŋ jamaa le be n na ɲiŋ bankoo kaŋ, buŋ kenseŋolu. I maariyolu te jee, woto hani itolu faŋolu be jee, i ye i la buŋo cika i ye a dii moolu la. Dankore ka ite salary collect. I ka n na musoolu je saayiŋ, i ka taa pool party le la. Kewolu niŋ musoolu, i maŋ futuu. Musoolu ka bo i la koridaalu kono. I ka i baa tulaariŋ suutoo. I ka i faa tulaariŋ suutoo. I ka i wuluuɲoolu tulaariŋ suutoo. I niŋ kewolu ka ɲoo korombombo. I ka taa house party la. Ka misigoo samba naŋ, ka doloo samba naŋ, ka dorokoolu samba naŋ, ka kodoolu samba naŋ, ka laaraŋolu taa, ka jeenoo ke, ka doloolu miŋ. House party be n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Pool party be n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Club taalu be n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Programoolu ka tara keriŋ ne, moolu ye taa i be jee. Ɲiŋ drogue waafilaa le naa i tara bitiriŋ sila janjaŋolu la, motoolu kono, programme dulaalu to, i be a waafi la, moolu be a saba la. N na dindiŋo doolu ka faa jee, doolu ka tiɲaa jee. Ɲiŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a be faariŋ jee tep. Ali ɲininkaaroo ke, drogue jumaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye Jina Bass? Bari a toobaa nukundiŋo bi jee le, i ka a fo miŋ ye kush. Wo kush ɲiŋ a taarikoo, niŋ i ye a je i ko a ye kush, because muŋ loŋ, i ye a dadaa le koteke kuwo doolu le kafu jee. Ka taa baadee koo to ka a wuri, ka moo kulu kenseŋolu bondi ka i konkoŋ suutoo la, ka i dundi bootoo kono ka i samba. Ka taa waafi wolu ma, Niŋ i ye a waafi wolu ma, wolu fanaŋ ka wo dadaa le, i ye a dadaa kuu ke, i ye a janjaŋ dulaalu to, packaging dulaalu to, ka a distribute, ka connectionolu dadaa. A ye Afrika kara kiliŋo bee domo le. Wo le dunta naŋ ntolu la Gambia. Samba Dee. Samba Dee. Niŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ, jamaa baa be disagree la. Because i be disagree la le. You don't want to be agree. Haketu kumakaŋo miŋ ka fo, wo le semboo warata i tuloo ti. Fo n teŋ tooɲaa ti? Haa, because a kumakaŋo ɲiŋ, ntolu faŋo be a fo kaŋ ne, bari m be n ke kuu kaŋ ne. Because ɲiŋ jamaanoo to, aniŋ n na Gambiyanoo ŋa miŋ loŋ, i ka a je ko dorokoo i ka a dadaa moo kulu munkoo la. Ka moo kuloo tuu, ka a ke munkoo ti ka dorokoo dadaa. Ŋa n na Gambiyanoo loŋ, niŋ i ye ɲiŋ fo a be a fo la wulu kaɲoo le mu a ti. N ko wo le saabu, a la futuu kaari banta, woto musu kaari ye a dump, woto wo moo kaari ye i diŋolu buusi a bulu. A be nuŋ jaŋ ne, a ɲoŋ wuloo, i maŋ a loŋ saayiŋ a be tubaabuduu la, a be Jaaman. Nte buka laa, n ka atolu le ka a le fo, n ko dorokoo niŋ moo kaburoo. Moo kulu kenseŋo. Ka wo taa ka wo ke dorokoo ti. Ali ka ali be laa la. No, atolu le problemoo soto le. I ye tara nte ɲewundi. Ɲiŋ ne be jee, mana, n ko, faniyaa te diyaa noo la naa doo internetoo be ɲaameŋ. Internetoo garawta radio stationoo ti. Radio stationoo tuma doo bankoo doolu buka a muta noo. I la bankoo dammaa le ka a muta. Wo bankoo faŋo miŋ ka a muta, moo bee te a muta noo la. Niŋ radio stationoo siyaata, ite niŋ i la favorite radio, ɲiŋ ŋa la favorite radio, DJ le maŋ kiliŋ la jee, tuma doo DJ la DJ-yaa maŋ diyaa ite ye. So i te a la radio muta la. Hani bankoo ka radio stationoo, moo bee buka jee tune. Bari internetoo, miŋ ke jee, wo le ka semboo soto dinna niŋ radio ye publish. Faniyaa be diyaa la ɲiŋ, ŋa naa loo internetoo kono jaŋ, n ka ɲiŋ siifaa le fo. Wayi, ali fanaa wayi, i si Samba Dee ko ɲaa wo ɲaa, kana a laa ɲiŋ leveloo to wayi. M bi naa la noo ɲaadii le internetoo kono jaŋ? Ite si smart ka nte sii. Faniyaa ka miŋ ke moo la, ite si smart ka nte sii. Nte si naa internet jaŋ ko n ka ɲiŋ kuu kenseŋolu fo. Moo kulu munkoo, n na dindiŋolu ka wo le saba. I ka wo le saba. Just 3 to 4 days, dindiŋo felente a faata Yundum. A faata Yundum. Ali Birikimankoolu ɲininkaa. Fo dorokoo te ɲiŋ bankoo kaŋ i ka a fo miŋ ye Jina Bass. Maalaŋo, i be n jiibee kaŋ page to la? Haa, n be jiibee kaŋ jee le kay. Request sendulaa bi jee le, request sendulaa bi jee le, no, comment section to, request sendulaa bi jee le, moo sayinoo bi jee, i ye requestoo kii n ɲe naŋ jee. Ok, ok, ok. Woto i ye commentoo kii naŋ jee, just comment jee, hello. Ok, ok. Ŋa ɲiŋ fanaŋ invite naŋ tuma doo kacaa si diyaa. I ye a moyi. Ɲiŋ doŋo wo mu mansakundaa dookuulaa le mu a ti. Soojaroolu la karoo la. Wo ye a loŋ ne miŋ be bori kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate ye a loŋ ne. He's a key crucial part player. Ka a loŋ jumaa le mu Jina Bass ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Kus, moo kuloo. Ka wo tuu. A be kono komi mbuuru jani dulaa fuuroolu be n na bankoo kaŋ ɲaameŋ. Bii niŋ fuurutiyo ko ate lafita foriɲoo la. Foriɲoo be muŋ to le? Moo kuloo i ka a ɲiniŋ naŋ ne ko niŋ i ka foriɲoo dii mbuuru janilaalu la ɲaameŋ. Thousands of baadeekoolu ye wo le wuuri. Lanna. Lanna. N ɲanta article le dadaa la. Niŋ i ye a je m be diyaamu kaŋ teŋ, ŋa moo le soto m be miŋ invite la, i siyaata n ɲanta minnu invite la. Doolu bi jee wolu teeroolu, teerimaalu le faŋolu ka a maa. Wolu teerimaalu le ka a maa. Kus mu muŋ ne ti? Dorokoo le mu. Dorokoo le mu. I ka a bula sigareetoo le kono. Wo sigareetoo kono. Ŋonsiŋ faa, ŋonsiŋo de. Ŋonsiŋ faa. Doolu faŋo ka siyaata wo ti le. A ka siyaa wo ti le, niŋ i ye wo bee maa ite faŋ banaŋ kunna. Kaloo faŋo niŋ i be a saba la i dammaa te a baŋ noo la, niŋ i ye wo maa, i ko ite dammaa be wo baŋ na, i furewo be wo le cika la jee. Fo i se moolu le soto miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye puff kiliŋ taa, i ye a pass. Wo puff kiliŋo la duŋo i baloo kono. Ite te wo kaloo bee saba la, a naa ke kalandiŋ ne ti ka a dadaa wo le ɲaama. Munku jamaa buka ke jee. I ko dorokoo doo be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ Gambia. A kese muluŋo le mu. Wo kese kiliŋ, 500 or maybe 600 or 700. Maalaŋo, i ye commentoo kii n ɲe naŋ. Commentoo kii n ɲe naŋ, live to. Commentoo kii n ɲe naŋ. Commentoo kii n ɲe naŋ. Ŋa i invite naŋ. Batu ŋa naa a jiibee fo n si a selendi noo naŋ baŋ. Commentoo le ɲanta naa la. Alifa. Yunusa. Ok, n ɲanta miŋ invite la ɲiŋ, a be jaŋ ne. Ok. Ok. A ko, non. Ok. N be jee kaŋ ne de, bari n be invite noo. Ok, saayiŋ n be miŋ ke la, ŋa taa niŋ through video la. I ye a moyi le. Ŋa taa niŋ through call la, call. Because n lafita i ye invite la niŋ jaŋ ne, bari a maŋ access dii n na puru ka i invite naŋ. So ŋa taa niŋ through call la, then n bi naa try la saama, ŋa muruŋ naŋ koteke, ŋa diyaamu niŋ feŋke le, Zoom Cloud, n be wo le use la. I ye a moyi, n be Zoom Cloud le use la, wo ŋa tara boodoo to. Niŋ ŋa a loŋ faŋ ŋa wo use nuŋ, bari saayiŋ n be call la direct call la. I ye a moyi le. Bari ŋa i call niŋ direct call. A si beteyaa. Baadiŋolu, ali ŋa lamoyiroo ke. Yoo, assalamu alaikum. Hello. Yoo, n be i kontoŋ na baake de. Yeah, n be i joo la, n be i joo la. Yoo, bisimilla, Namo. Miŋ bi jaŋ, n ko i ka n moyi le, n be diyaamu kaŋ about dorokoo ɲiŋ ne la kuwo la. Hankay, hankay. Yoo, ɲiŋ dorokoo la kuwo to, bii, alhamdulillah, audience olu bi jee, i be lamoyiroo la. Teŋ nuŋ ɲanta i samba la nuŋ on board. Bari saayiŋ miŋ kummaayaata rek, dankoo rek i fanaŋ ye kuu dii fayi jee. Puru saama niŋ n bi naa la naŋ, wo be a tara ŋa kuwolu bee programme kuwolu loota, kaccaa si fanu noo, a kono kono si diyaa. Bari hani kabi, n be lafi la le kumandiŋ fo n ye. Atolu minnu ye a loŋ ko ali fanaŋ be Gambia jee to, aniŋ ŋa teeri dantaŋ soto minnu diyaamuta ɲiŋ dorokoo la kuwo la, puru ŋa ɲiŋ kibaaroo janjaŋ ko a be tiɲaaroo ke kaŋ duuma le silaŋ, a tambita bulufaa ti le. Ite miŋ ye a loŋ ko daali i be ɲe jee to, ite fanaŋ ye karoo doo la miŋ loŋ, n lafita le puru i ye kuma n ye, muŋ ne mu ɲiŋ dorokoo ti. Aduŋ dorokoo ɲiŋ, i ye a kibaaroo soto ɲaadii le, aduŋ a fintita i kaŋ ne ɲaadii le? Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin. N be moo bee kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Bisimilla. I la ɲininkaaroo a beteyaata baake le, a kummaayaata baake le fanaŋ. Abaraka. Anduŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye feŋ je meŋ ye a loŋ ko a be i la bankoo tiɲaa la, bankudiŋ kendoo ka wo le ke. I be wuli la le, i ye diyaamu. I ye wo kuwolu bayi. I ye loo i la bankoo ye. Ɲiŋ dorokoolu meŋ dunta jaŋ, a siyaata le. A maŋ ke dorok kiliŋ ti. Bari meŋ fihimta saayiŋ, meŋ janaa fihimta, wo lem ɲiŋ dorokoo ti, i ka meŋ fo Jina Bass. Jina Bass. Jina Bass, ate le fihimta Gambia jaŋ, as at now. Bari dorokoolu, a maŋ ke a dammaa faŋo ti de. Dorokoolu siyaata le. I siyaata le, dorokoolu meŋ bi jaŋ. I buka konte ye a baŋ. I ye a understand le. Saayiŋ, ɲiŋ dorokoo ɲiŋ, ɲiŋ Jina Bass, i ka meŋ fo Jina Bass, kush. A too mu kush le ti. Bari kush ɲiŋ, niŋ i ye a moyi, i ko kush, Indianoolu, a bota Indianoolu le bulu. A too bota Indianoolu le bulu, kush. A too bota Indianoolu le bulu. Wo le mountain, haa, a bota Indianoolu le bulu. A too mu, niŋ i ye a je, a la, niŋ i ka a define, a ka muna ko mountain range. Ah, okay. Indianoolu ye a, haa, niŋ i lafita ka a firiŋ Indianoolu la kaŋo la, wo le mountain range ti, mountain range. Ah, mountain range. Mountainoo meŋ janfata. Haa, mountainoo meŋ janfata. Indianoolu ye a toolaa wolu la. I ye a toolaa Indianoolu la. So, jaŋ, kabiriŋ a be jaŋ, i ye a toolaa Jina Bass la. I ye a loŋ wo Jina Bass na wo borilaa ɲiŋ. I ye a toolaa wolu la because a tariyaata le. I ka a maadaa meŋ, a ka duŋ i kuŋo kono wo le ɲaama. Wo le ye a tinna i ye a toolaa Jina Bass la. Niŋ i ye a je i ye a toolaa Jina Bass la, i maŋ lafi comme na security ye a loŋ ko, because moo si naa, a ye a fo ko, boy, Jina Bass be i bulu le, i ko haa. I ye a loŋ i te taa a loŋ na, niŋ a tara i maŋ a loŋ ko a be push le la. A be wo le ɲaama, haa, a be wo le ɲaama, i ye a landi wo le ɲaama. So, a ka muta le ko i ye a laa Jina Bass le too koto, wo mu cosaanoo miŋ ti, bandiyolu dammaa le be wo cosaanoo ɲiŋ loŋ na. Wo cosaanoo ɲiŋ loŋ na. I si naa noo, ite as a officer, i si naa noo i ye a fo ko, kaari, n lafita Jina Bass. Ite be a understand la le. Ite miŋ ka a waafi, i be a loŋ na le straight away ko ɲiŋ lafita. Bari ɲiŋ officer meŋ bi jee, wo te a loŋ na ko a be kush le la. Ɲiŋ officer meŋ bi jee, walla polisoo meŋ bi jee, ate be a, i ye a loŋ ate a ye too meŋ loŋ wo lem kush ti. Bari niŋ i ko Jina Bass, est-ce que a be a loŋ na le? A te a loŋ na. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ too dii a la. I ye a landi wo le ɲaama. Bari i ye a je, ɲiŋ dorokoo kush, a dunta Afrika, a maŋ ke Gambia dammaa ti de. N si a fo ko, a laasita ka duŋ Gambia le faŋ. Bari niŋ i taata Sierra Leone, Liberia, Ghana, Nigeria, a bi jee le, a buka baŋ, a bi jee le. A bi jee le, a buka baŋ. Anduŋ i ye a je, Gambia jaŋ saayiŋ a be garaawo kaŋ jaŋ baake le, na dindiŋolu be a maakaŋ ne, i be a maakaŋ ne kendeke. Dindiŋ mereŋ, 15 years, 17 years, 18 years, 21 years, ka taa wo la. Wolu le ka a maa. Anduŋ i ye a je dorokoo, a maŋ ke a dammaa faŋo ti de. Dorokoolu be faariŋ jaŋ ne tep. Kuu kinoolu bee bi jaŋ ne Gambia jaŋ as at now, n ka diyaamu ɲaameŋ teŋ. Haa, n ɲanta ka hakiloo tu daameŋ, especially dindiŋolu meŋ ka taa programoolu la teŋ. N ko, silaŋ. I ye taa, i ye drinkoo. Ok, wo drinkoo la karoo, jee futandi baŋ, jee futandi. Yoo, dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko, comme like, niŋ i ye school programoo soto teŋ, ka taa biccoolu to, ka taa clubolu to, i ɲanta ka i hakiloo tu baake. Doolu bi jee, mobileolu ka tara i bulu le, kodoo ye tara i bulu. So doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ munku feŋolu ka tara i bulu le. I ye a loŋ ka moo rape noo, ka ɲapi moo kaŋ. Saayiŋ doolu ye a ke fenkoolu ti, businessolu ti. I ka ɲiŋ munkoolu le muta, niŋ ite ye drinkoo saŋ, i ye a landi, i ko i basi ŋa taa sumunaa la, doo ye, a ye munkoo ɲiŋ taa a ke jee. Niŋ i naata, niŋ i ye a miŋ, butuŋ, ite, i ka kumaasee wo le to. A ye i la mobileolu niŋ i la kodoo bee taa. I ye a loŋ moolu be i muta la le, ali ɲiŋ muta, ali ɲiŋ muta, ali ɲiŋ ke teŋ. Butuŋ, ite ye ite la kodoo taa le, i ye i la everything bee taa, anduŋ i nene buka a maa. Doolu bi jee ka a maa le nak, bari a buka i wati. Feŋo meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a maa, i buka a fo ko i batu ŋa a test. Ɲiŋ feŋ siifaa buka test noo. I te a fo la ko i batu ŋa a nene. Hani time mu tayi ti, a ka doolu wati le, a buka doolu wati. Doolu bi jee tayi le ye i ɲaamandi. So niŋ i ko ɲiŋ kush a garaawuta baake le, niŋ i ye a maa, a te i wati la muk, a te i wati la. Doolu bi jee niŋ i ye a maa faŋo, i ka i samba hospital le. Doolu bi jee i ka faa lopitaanoolu to. Jamaalu bi jee, n na boy doo be a explain kaŋ, week before last, a ko i ye doo le samba hospital. I ye a neŋo le kuntu, because neŋo ɲiŋ, a ka duŋ a konoto le, neŋo ɲiŋ ne be duŋ kaŋ a kankaroo. A kankaroo kono, haa, a ka suruba jee. Neŋo ɲiŋ ne, haa, a ka suruba jee le. So niŋ a surubata, a ka taa le a ye fenkoo ɲiŋ, a ye huwo ɲiŋ suki, haa, a ka huwo ɲiŋ suki le konoto. Niŋ a ye huwo ɲiŋ suki, i buka niijii noo. I buka niiji noo. So, niŋ neŋo ka duŋ, a ka a fo le neŋo be duŋ kaŋ, neŋo, ali neŋo muta. So, a la friend ɲiŋ, wo le ka a buloo dundi a neŋo ɲiŋ muta, puru a neŋo ɲiŋ kana duŋ konoto. Dokitaroolu ye muŋ ne ke, i ye a neŋo le kuntu. I ye a neŋo le kuntu. A neŋo ɲiŋ i ye wo le kuntu. Because niŋ a maŋ ke wo ti, a be faa la le. Haa, because niŋ, i ye a loŋ neŋo, ate fanaŋ ye fasoo soto le fo turoo to jaŋ. So niŋ a be saba la, fo fasoo ɲiŋ, fasoo daŋo to, miŋ naata neŋ turoo to jaŋ, i ye a loŋ niŋ i ye wo kuntu, saayiŋ fasoo te semboo soto noo fo puru ka feŋo saba ka a murundi konoto. Haa, puru ka a saba. Correct. Correct. A be wo le ɲaama. So, moolu ɲanta ka hakiloo tu. Especially, comme ŋa a fo ɲaameŋ koomanto, programoo, i ka taa programoolu meŋ na, i la dirinkoo, i ɲanta ka a muta. Hani niŋ a tara a si possible noo faŋ, a maŋ jari i ye dirinkoo faŋo saŋ. Niŋ i bi taa programoo, taa programoo la simple. Ɲiŋ saba feŋolu, a ɲanta ka moo wo moo meŋ ye a loŋ ko a ye diŋo soto le, a ɲanta ka a yaamari. Dirinkoo, niŋ i taata programoo to, kana dirinkoo saŋ. Moo wo moo ye a diŋo muta, because ɲiŋ couche, especially ɲiŋ couche, domandiŋ, n si sii noo jaŋ ŋa a saba. Moo te a loŋ na ko n be couche le saba kaŋ. Aniŋ ɲaamoo, ɲaamoo kay niŋ i siita jaŋ niŋ i ye a saba, hani meŋ be 100 meters, a be seera kaŋo moyi la le. Bari couche be ɲaameŋ, hani motoo kono, i si sii noo jee i ye a saba. Motoo kono de, motoo be bori la, moo te a loŋ na ko ɲiŋ be couche le saba kaŋ. Haa, haa, i ye a loŋ, ɲaamoo, niŋ i ye a niŋ sigaretoo jakasi, niŋ i ye ate maa, ɲaamoo la sunkaŋo a ka reflect le. Bari couche, wo be tara la a la own seeroo to le, bari ate la seeroo, a te sigaa la seeroo faliŋ na. Sigaa wo be tara la a seera la siloo to. Correct. A banta, a be wo le ɲaama. A be wo le ɲaama. Comme i ye a explain ɲaameŋ teŋ to, a be wo le ɲaama. So, moo te a loŋ na faŋ, i si tara vanoo kono faŋ, vanoo saba kaŋ. I be a loŋ na daameŋ, maybe niŋ a tara motoo ɲiŋ ka taa Brikama le, wala motoo ɲiŋ ka taa Bakau le. Niŋ a commencé saba la, janniŋ a ka jii, i be a loŋ na le forcé. Because a be commencé la le ka duŋ a la brainoo kono. Ate faŋo niŋ a jiita, i be a loŋ na le straight away ko ɲiŋ a ye saba faŋo le maa. Muŋ ne ye a saabu i ko a ye tariyaa kaŋ doo? Haa, ate tariyaata baake. Niŋ i ye a maa doroŋ, niŋ motoo ɲiŋ, niŋ a tara a be 5, 10 minutes le ke la siloo kaŋ, forcé i be a loŋ na le ko ɲiŋ a ye feŋ ne maa. Drogue jelu le be wo bankoo kaŋ, i ye a loŋ a siyaata le tooɲaa, bari ite ye jumaa niŋ jumaa le loŋ? N ko somebody, drogoolu meŋ be jaŋ, comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, nte ŋa a loŋ ne ko it's more than 10 drugs. Types of drug, haa. Haa, types of drugs. I siyaata le. Doolu bi jee. N si a fo noo, hani drogue cocaine, cocaine faŋo bi jaŋ ne Gambia jaŋ. N ka diyaamu teŋ ɲaameŋ. Cocaine, a bi jaŋ ne. I ka cocaine meŋ saba i nuŋo la, i ka meŋ comme, i ka ke, doo bi jee i ka a ke macoo le kono, doo bi jee pengu taa faŋo bi jaŋ ne. Injectionoo. Injectionoo, a bi jaŋ ne. Injectionoo bi jaŋ ne. Anduŋ a jamaa le bi jaŋ. A jamaa le bi jaŋ. A siyaa baata le faŋ. I ko boori kesoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko 500 and 600 lemu kiliŋ. Haa. Haa. So, a too duŋ faŋ. A fele, n ɲinata a too la faŋ. Wo fanaŋ i ka a waafi le 600, 700. Doolu bi jee i ka a waafi 700, 600, 500. Wolu ka saŋ muntoo le, i ka wolu naati le special aside, which, miŋ ye a loŋ ko a niŋ faramasiŋo fatata le, i maŋ ke kiliŋ ti baŋ? Fo ɲaadii loŋ? Haa, i ka wo naati le special. Wo ɲagoolu le ka wolu naati. Ɲagoolu le ka a naati. Ɲagoolu, wolu le ka a naati. A jamaa le bi jaŋ, somebody. Kush, kush. Gambia jaŋ. I ye kush londi muŋ ne la, i ye muŋ ne soto information about kush, i ka a dadaa ɲaadii le, a la protocol? Kush, a ye different type le soto. Haa. I ye a dadaa niŋ a toolu bi jee le. Kush faŋo, kush, a A ye too jamaa le soto de, a maŋ ke couche dammaa faŋo ti de, couche, different, different type of couche le bi jee. Komi niŋ i ko ko Samba Dee, bari a too mu Mañaroo ti, Daŋaroo, Buntaloo, Gofonoo, Continent, bari ate kiliŋo niŋ noŋ. Yoo, a be wo le ɲaama, OG couche bi jee le. OG couche bi jee le. Buba couche bi jee le. Blueberry couche bi jee le. CBD couche bi jee le. Hindu couche a bi jee le. Master couche bi jee le. Jack couche bi jee le. People couche bi jee le. Kali couche bi jee le. Jack couche bi jee le. A bee bi jee le. Many of them. So, yaa, niŋ i ye a je a differenta, differentoo meŋ bi jee, different chemicaloo, i ye a dadaa niŋ ɲiŋ chemicaloo meŋ na, aniŋ wo doo chemicaloo differenta le. Haa, haa, haa. Yoo, komi niŋ i ko ko tayi bi jee le, komi misaa fee niŋ i ko ko tayi bi jee le, haasoo be jee le, stonesolu be jee le. So, i bee mu siiramaa feŋolu le ti bari i la fenkolu fatata le, haa. Correct. Couche le ti. I ye a understand le. A ka muna ko niŋ i ko OG couche, aniŋ Buba couche, aniŋ Jack couche. A be wo le ɲaama. Different, different types. Bari ate le fameta. I ye a je, niŋ i ye a je ate fameta, couche fameta, drogo ɲiŋ, a bi jaŋ ne, cocaine, a bi jaŋ ne, bari i ye a loŋ wo, comme moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke koditiyo ti, i te wo saŋ noo la, because a expensiveta le. I ye a understand le. Bari ɲiŋ Gina Bass, i ka ɲiŋ Gina Bass meŋ fo couche, wo a maŋ expensive. Wo i be a je la le, hani moo maŋ tara dookuwo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ rapinoolu siyaata, ka duŋ wandi koridaa kono ka suuɲaaroo ke, puru ka taa i ye couche saŋ. Haa, jamaalu ka wo le ke. Couche mu jelu le ti? I ka ɲiŋ miŋ fo tenteŋ, i ka ɲiŋ doŋo miŋ fo tenteŋ, wo mu jelu le ti, wolu maafaŋolu la jee? I la estimation o. Haa, n na estimation o to, couche, like 500. Maanaam wo seerta le ko. A bi jee le. I ye a loŋ, mennu ka a maa, a maŋ seeri. Wolu fee. A maŋ seeri i to. Haa, a maŋ seeri wolu fee. Mennu ka a maa, a maŋ seeri wolu fee. Bari domandiŋ, niŋ i ye a je domandiŋ, i ka wo le dii la i la. I ka wo le dii la i la. Domandiŋ, diŋ, diŋ. I ye a je fenkoo to, i ye a je comme Rizla to. Niŋ i ye Rizla ɲiŋ niŋ i ye a dii i la. Niŋ ite faŋo ye a wrap, mennu ka fenkoo manisoo faŋo wrap, wolu le la manisoo faŋo siyaata. Because i ka domandiŋ ne dii la i la. I ye a niŋ sika maybe domandiŋ ɲaami jee. I ka wo le ke. Bari very dangerous. Very dangerous. Niŋ i ye a maa domandiŋ. Wo le ye a tinna, mennu ka sigaretoo saba, i ɲanta ka i hakilitu. Because niŋ i mooɲoo ka a maa, niŋ a tara i mooɲoo ka couche maa, i ye naa i ye a tara a be sigaretoo saba kaŋ, walla a be fenkoo Rizla ɲiŋ saba kaŋ, i ye a fo a ye ko n pass. Ite maŋ a loŋ ko a ye couche le ke jee. Niŋ bii a te a fo la i ye ko ŋa couche le ke jee, a be a dii la i la le, i ye a saba. Bituŋ niŋ i ye a saba a banta. Maybe a te ite wati la, a si ate wati ɲaameŋ, maybe a te ite wati la. I be a saba la doroŋ i te lopitaanoo to straight away. I ye a loŋ. And i si faa noo instant. Wo le mu, i ye a loŋ n taata yaayoo la le, ŋa a videolu bee jiibee. It's a human bone. Atolu la kisikisiroo to, itolu ka a tandi la ko human bone be jee le baŋ, fo itolu ka a naati just like siira feŋo loŋ doroŋ, itolu ka wo le waafi doroŋ, bari i buka kulloolu fo a ye a be laariŋ miŋ kono. A dadaata niŋ miŋ na. Haa, niŋ i ye a jiibee, hani niŋ a tara i taata Google. Right now, mennu be n jiibee kaŋ. Hani niŋ a tara moo ye a type kush. Niŋ i ye a type kush, niŋ i ye kush type, what is kush? Niŋ i ye a type doroŋ, a be video fintindi la le, i ka a dadaa ɲaameŋ, anduŋ a ka moo ke ɲaameŋ fanaŋ, i ka a bee le je. I ye a understand le. Nte first, Ŋa a la Kuus la fenkoo ɲiŋ, a la video je before m be a loŋ na muŋ ne mu Kuus ti. Human Bone. Human Bone. Sierra Leone, i ye fenkoolu meŋ wuuri jee, baadeekoolu meŋ wuuri. Doolu ye a estimate le, it's more than 3,000. Bari doolu, haa, 3,000. Bari ŋa a moyi doolu ka a fo it's more than 10,000. Because a baadeekoo wara. I ye baadeekoolu meŋ wuuri. Haa, i ye baadeekoolu meŋ wuuri. I ka a je video to le faŋ. N ka a je le, n ka a je le. Documentary, i ye a ke, yoo, i ye a ke documentary le ti. So i ka a je le, baadeekoolu jamaa, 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 jamaa i ye mennu wuuri ka ɲiŋ kuloolu bondi. So niŋ i ye kuloolu ɲiŋ bondi, i ka kuloolu ɲiŋ, i ka a samba masiŋolu to, masiŋo ye a grind. Niŋ masiŋo ye a grind, so i ye a samba, i ka ɲiŋ spray aniŋ i la ɲiŋ feŋolu meŋ ɲaami jee. A moyi ko fenku doolu bi jee, ɲaama doolu bi jee. Ntolu la Gambia jaŋ, i ka a fo a ye kuubee jaaroo, fo i ye a loŋ ne baŋ, kuubee jaaroo. Haa, kuubee jaaroo. Kuubee jaaroo. Kuubee jaaroo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a maa, hani a dammaa, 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 i maŋ a niŋ feŋ ɲaami, niŋ i ye a maa, a ka i ɲaamandi le. Saayiŋ wo jiibee, i ye a niŋ wo ɲiŋ moo kuloo de. Moo wo moo ye wo saba, ite i ye moo le domo. Because kuubee jaaroo be dangerously ɲaameŋ, i ye moo kuloo ɲiŋ grind, i ye a mix. I ye a understand le, i ye a mix, i ye i la ɲiŋ spray niŋ ɲiŋ feŋolu ɲaami jee. Just look at that. Wo le ye a tinna niŋ i ye a jiibee, video doolu bi jee, niŋ i ye a jiibee, Liberia ka taa Sierra Leone, i ka a je le meŋ ka a saba, a ka a kuŋo taa, a ka a cupa duuma, a siŋolu ye tara santo. Haa, a ka biti, i ka doo je, a ye i laa daameŋ, a buka wuli. Doo be goota kono, bo a be mutu kumara ka taa goota le kono. I'm telling you, haa, doolu ka boyi goota le kono, i ye tara jee, fo doo niŋ ye boyi bala. So, it's very dangerous. And wo le be duŋ kaŋ Gambia jaŋ. People should be very careful. A ye semboo, ite la jeeroo to, niŋ a be waafi la, i ye soboo soto muntolu to, komi i be bitiriŋ jee le to, bankoo kaŋ muntoo maafaŋ to, ite la, i hakkiloo ye soboo. Senegambia. Senegambia. Senegambia, a be lifariŋ jee le tep. Senegambia. Senegambia niŋ i taata jee, no, i ka kuu je. Anduŋ i ye a je, hani musoolu bee le ka a saba saayiŋ. Musoolu? Haa, musoolu bee le ka a saba. I ka a maa le. I ka dorokoolu maa le. Billahi wallahi tallahi. Taa Senegambia. I've been to Senegambia many times. Suutoo, 2 o'clock suutoo, n ka tara Senegambia. Bari i ka feŋ je jee. I ye a je doolu bi jee faŋo, niŋ i ye a saba, niŋ ite buka a maa, i ka a fo le ko ite maŋ ke kee ti. Ite mu musoo le ti. Ok, niŋ i lafita ka hype, wala niŋ i maŋ a maa, ite buka hype, ite mu soobaa le ti, i ka i dooyaa wo lasiloo la, puru ite fanaŋ i ke, puru i ye bula a kono. Puru i ye bula a kono. I si kumoolu bee fo i ye. Puru i ye a fo ko, a laa dii n na ŋa a test. Bituŋ niŋ i ye a test, niŋ a tara i kuŋo maŋ correct, ite you are off. I ka ɲaamaa le straight. Niŋ i maŋ ɲaamaa fanaŋ, i si i samba hospital. A ye moo jamaa le faa in the Gambia here. A ye moo jamaa le faa. Haa. Niŋ a tara i ye doctor soto meŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ faŋo, niŋ i ye a ɲininkaa, he will tell you the same thing, because i ka moo jamaa le samba hospital saayiŋ. N si a fo noo every, i ka i je hospital. A ye muŋ ne maa, a ye kuus le maa. A ye kuus le maa. So, a ka muta. Muŋ nafaa le be wo to? A ka muta bankoo kaŋ jee, luntaŋolu i be jee le, bari luntaŋolu, ite la soboo to, ite la jeeroo to jee, luntaŋ jumaa le faŋolu sawarta ɲiŋ drogue le, bari drogue jumaa le miŋ ye a loŋ ko daal, wo le faŋo la moolu niŋ ntolu ka duŋ ɲoo kono baake. I ye a loŋ Nigerianolu, i be jee le, Ghanaianolu i be jee le, Freetonianolu i be jee le. Bari drogue ɲiŋ faŋo, a waafiroo be ɲaajiiriŋ jumaa le kaŋ, jumaa le faŋolu buloo be a kono baake, i niŋ ntolu la kuwolu be ɲoo kono, fo ntolu ka access soto ka a saŋ i bulu? Nigerianolu loŋ baŋ fo Ghanaianolu fo Freetonianolu? Yoo, i bee le bi jee. Nigerianolu ka a naati le. Freetonianolu ka a naati le. Haa, itolu bee le ka a naati. I buka moo bondi jee. I ye a je ɲinnu, itolu le ka a naati. Because maybe n na poliisoolu walla n na CID-olu, janniŋ i ka a loŋ ko ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti, a te easy la. Feŋo meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a je. I ye a understand le. Janniŋ i be a loŋ na ko ɲiŋ a ka moo le damage, wo ye a tara a be faariŋ jaŋ tep. I ye a understand le. I te a loŋ na. Doolu bi jee faŋo i ka a moyi le kuus, kuus, bari i maŋ a loŋ muŋ ne mu kuus ti. Anduŋ puru i ye moo muta a la fanaŋ, a te easy la niŋ i maŋ a loŋ. Police officer si naa, a ye i muta faŋ, a ye a tara i bulu. Fo niŋ i ye a wrap de, koteŋ ye. Bari niŋ a ye a tara i bulu, comme cigarette-o be ɲaameŋ, a te a loŋ na. Haa, because komiŋ n na Gambian kayaa to, mankuniŋ, n hakkiloo maŋ fanu niŋ a naata drogo la karoo la, ntolu ŋa taa le loŋ ko cocaine, wo niŋ doloolu. So, kuus, according to komiŋ i ye a fo ɲaameŋ, ate maŋ seeroo soto miŋ be a saabu la, i be a identify la ko taa be ɲaameŋ. Yoo, ntolu la Gambian kayaa to, kunimbaliyaa be n na karaŋo kono le, miŋ be komiŋ ko niŋ ɲiŋ drogo naata, a si a tara laariŋ i la taabuloo kaŋ, ite faŋo te a loŋ na ko ɲiŋ mu drogo ti, bari ite be ate kisikisi la taa ye kuwo le, wo ye a tara a garaawuriŋo be laariŋ taabuloo kaŋ. Haketu, ite maŋ a suutee noo jumaa? Moo be kuus, kuus be tara la moo bulu, a ye duŋ police station-o to, a ye a saba. Poliisoolu te a loŋ na ko ɲiŋ be kuus le saba kaŋ. I'm telling you this. Hay, i be a miira ko maniisoo dammaa loŋ, or maybe, wo faŋ a si cigarette-o boroboro noo le. Cigarette-o a saŋ bitiki to, a boroboro, a ye a naa ɲaameŋ, a murundi baa jeyaa. A niŋ a ye duŋ station-o kono, a be a saba kaŋ, itolu be a miira cigarette kenseŋo le ti. Exactly. Wo le ye a tinna n ko, i ye moo tara comme a be sigaa saba kaŋ, kana a fo a ye m pass. Niŋ i maŋ a saŋ, niŋ i maŋ taa bitikoo to i ye a saŋ, kana a fo a ye m pass cigarette-o la. Because moolu be daameŋ, niŋ a tara hani i kafuɲoomaa le mu faŋ, niŋ a tara a ka a maa le, i ye taa i ye a tara moolu be daameŋ, i ye a fo a ye ko boy, m pass cigarette-o la. A be a dii la, a si a fo le i ye ko ɲiŋ ne bi jee. A be a dii la i la le. Bituŋ niŋ ite ye wo saba, problemoo naata. Problemoo naata. Anduŋ moo-wo-moo ye wo saba, i ka i laa daameŋ, ite ka faa le dak. Moo si naa a ye i lipa, a ye i lipa, a ka kuwolu bee ke i la, i buka. Niŋ i ye a saba, no. A ka i samba daameŋ, Ala le ye wo loŋ. Muroo si tara i bulu faŋ, i buka sila. I buka sila feŋ wo feŋ na. I buka sila feŋ wo feŋ na. Haa. A be wo le ɲaama. I si taa noo, niŋ i ye a saba, doosoo ɲiŋ dunta i la faŋ, i si taa i ye moo soo muroo la i ye a faa. Saayiŋ, niŋ a naata fenkoo la to duŋ, because i ko n na faramasiŋolu to boori kesoo doolu be jee, wolu faŋolu i niŋ drogue ka anda le. So, i ko m maŋ a loŋ n na faramasiŋolu to, i ka feŋo doolu faŋolu saŋ jee le ka i samba, i ka taa i dadaa kuu doo le ti. Yoo, i ye muŋ ne soto, i be miŋ fo la wo to, aniŋ i be jee dadaa la ɲaaɲaadii le? Yoo, wo, comme niŋ a tara Europe lem, a fele n ɲinata a too la faŋ. M maŋ recall a too, ŋa a too loŋ ne, but I forget. Haa, i ye a fo. Bari n na programme doo bi jee, m be fenkoo ɲiŋ safee la le. Haa, m be list la le. A ka saŋ pharmacie to. In Europe, niŋ tubaaboolu, niŋ tubaab cagoolu le ka a use. I ka a miŋ. Puru niŋ i niŋ kewo ye laa, i niŋ kee tansi ye laa. I ye a understand le? Saayiŋ i ka wo le naati, anduŋ Europe faŋo, comme kayitoo faŋo le be tara la i bulu le, janniŋ i be a waafi la i ma pharmacie to. Haa, kayiti seneŋo, doktoroo le be kayitoo safee la, a ye a dii i la. So, booroo ɲiŋ na, a la danger ɲiŋ, wo le ye a saabu i ye a sansaŋ niŋ kayiti seneŋo la kuwo la, ka a je ko a te dii la wo ɲaama caakaŋ ke. Exactly. So, ntolu la Gambia kono, anduŋ niŋ i ye a, haa, anduŋ ntolu la Gambia to jaŋ, wo hani niŋ kayiti maŋ tara i bulu, i ka taa pharmacie to, kaari waafi m ma, i ye a waafi i ma, i ye a samba. So, i ka taa le, i ka wo le taa, i ye taa, a keta boori kesoolu ti. I ka wo le taa. Niŋ i ye a taa, i ka Yoo, doolu be comment kaŋ ne, i be a fo kaŋ, muŋ ye a loŋ fo rooko aniŋ ecstasy baŋ, I don't know. Fo m maŋ a loŋ ɲaadii. Fo wolu fanaŋ ye a londi name doolu la baŋ, ko nte maŋ a loŋ. Haa, so i ka taa ntolu yaa Gambia, moolu ka wo saŋ ne, bari ntolu yaa a maŋ guarantee, wo kuwo maŋ guarantee. A sotoo maŋ koleyaa ntolu yaa. Hani, hani, a sotoo maŋ koleyaa, n ka meŋ fo, i si taa noo jee, i ye taa i ye a saŋ. I si taa noo jana pharmacy, any pharmacy i taata jee, i bi taa le i ye a saŋ. So niŋ i ye wo saŋ, i ka a ke ɲaadii le? I be a waafi la i ma. Niŋ i ye wo saŋ, i ka a samba le, i ye a mix. I ka a mix le, i ka a miŋ ne. Doolu bi jee i ka a miŋ ne. Doolu bi jee i ka a bula dirinkoo le kono. Fenkoo, haa, i ka a bula dirinkoo le kono. Doolu bi jee i ka a niŋ ɲiŋ saba feŋolu le mix. Ah, ok. Comme i ye a funfuŋ wolu kaŋ, i ye a naa jaa. Haa. So, i ka a mix le, i ye a naa jaa, correct, exactly. I ka a ke wo le ɲaama. Bari doolu bi jee i ka a miŋ ne. So, wo fanaŋ ka doosoo meŋ dii i la, a ka doosoo meŋ dii i la. I ye a je, ɲiŋ dindiŋolu le ka a saŋ faŋ specially. Ɲiŋ dindiŋ mereŋ school dindiŋolu. 15 years, 16 years, 20 years, 19 years. 15 years, 14 years, 15, 16, 17 years. Niŋ i ye dirinkoo saŋ, i ye a joloŋ jee, i ye a miŋ. A ka doosoo le. Shit. Pengo ɲiŋ duŋ. Because, yeah. So, wo pengo kuwo ɲiŋ. So, n naata analyse, n ko n faŋ, okay, pengo duŋ. Bari i la doosoolu, i ka semboo soto ɲoo ti le, some days woto weeks or hours. Pengoo ɲiŋ, n na research to, niŋ i ye pengoo ɲiŋ taa, a ka hours le taa, hours, a ka tara i bala. Pengoo ɲiŋ faŋo, niŋ i addict a la, niŋ i addict a la, hani i lafita ka travel, a ka ke problemoo le to. Kaatuŋ ko? Because niŋ i taata Europe, haa, niŋ i taata Europe, i ka a loŋ ne, niŋ i ye i la blood test, i ka a loŋ ne straight away, comme ite, i ka pengoo ɲiŋ taa le. Pengoo ɲiŋ, a garaawta baake le, a garaawta baake le faŋ. Haa, a fanaŋ garaawta le. A fanaŋ mu drogue doo le ti. A fanaŋ mu another drogue le ti. Haa. Wo fanaŋ i ka a melt le, niŋ i ye a melt. I ka pengoo le ɲiŋ taa, i ye a saba. Haa, ka a yelundi foloo, niŋ i ye a yelundi. Haa, i ka a yelundi le, niŋ i ye a yelundi, i ye a saba. Then niŋ i ye a saba, a ye duŋ pengoo kono. Then i ye fenkoo taa, a too duŋ, i ye foolee taa. I buloo jaŋ. I ka wo le siti. Haa, i ka a siti le. Haa, i ka a siti le. Niŋ i ye a siti fo a bambanta. Haa, kontiŋ, haa. Correct. Niŋ i ye a siti, bituŋ i ye i faŋ pengoo. A ye duŋ yeloo kono. So a ka travel yeloo le kono. Wo janniŋ wo siiroo be baŋ na ite kono, ite, you are finished. Yeah. Billah. Saayiŋ, kush ɲiŋ na kisirolu to. Aniŋ ɲiŋ, bayiri kush ate le mu drogue keebaa ti now, miŋ ye too soto. Atolu niŋ ali be bula kaŋ a kuwo nooma, ali dammaa le ka taa baŋ, fo i niŋ i la tiimoo le ka taa baŋ, fo ite faŋo le ka buri ka duŋ dulaalu to ka a kullotoo kisikisi? Nte, I was a serviceman. I'm a ex. I was a serviceman. Bari n ŋa service bula le 2 years back. You understand le? Bari n ŋa kuwo, nte hani sigaa m buka a maa. Sigareetoo m buka a maa. Because n ŋa kafuɲoomaalu soto le, meŋ ye a loŋ ko i ka sigaa saba, i ka tayi saba. Bari wo maŋ a tenna nte ŋa sigaa faŋo saba. Ndeysaan, i be konteŋ doroŋ. Kono le faŋ i be. Haa. No, wo te a ke la, nte niŋ n siita faŋ. I la jinoolu ye koo dii wo la baake le faŋ, faŋ, faŋ. No, haa, baake faŋ, baake faŋ. Sigaa faŋ m buka a laa n dindaa to, fo n ŋa macoo taa ŋa a karasi. Muk. A nene maŋ ke. A nene te ke la fanaŋ. Wo seetaani ti jee, wo jina ti jee. Meŋ be a ke la, fo ŋa sigi a taa, ŋa a landi n daa turoo to, ŋa a saba. N maŋ a fo sigaa faŋo, aniŋ fo muŋ kuus, fo tayi. No. N buka miira wo la faŋ. Bari i ka ɲiŋ businessolu ke daameŋ. I ka ɲiŋ kuuma, i ka ɲiŋ drogoolu saŋ daameŋ. A siyaata daameŋ Senegambia. A siyaata jee le to. Haa, because jee, koditiyolu niŋ patii be jee. It's rampant. Haa, patii be jee to le, jee be duuriŋ. Bari a be Brikama le, a be Sukuta, a be Bakau, a be jaŋ, a be dulaa dulaa le, ɲiŋ kuus, a be dulaa bee le to, dulaa bee. Haa. Gambia jaŋ, a ti jee faŋ a maŋ tara daameŋ. Saayiŋ niŋ moo be ɲiŋ kuwo faŋ, niŋ mansa lafita i ye daa bula jee puru ka ɲiŋ kuus muta. Ite ye a miira, haa, a be ke la noo ɲaadii le fo saayiŋ mansakundaa ye a suutee, feŋo miŋ ye a loŋ ko daali a buka seera ko tayi. A suutee be sooneyaa noo la ɲaadii le, ite la jiyeeroo to, a be ke noo la ɲaadii le, a suutee sooneyaa moolu bulu? Puru n dindiŋolu, n na wuluulaalu, mansakundaa fanaŋ ye buloo laa jee. The sophisticated way, sila tariŋo, ka a suutee noo siiramaa feŋolu kono, woto ka a suutee noo, ko ate le mu tiiɲaa ti, the killer. Haa. I la ɲininkaaroo a beteyaata baake le, a kummayaata baake le fanaŋ. A baraka. Ka a suutee, n si a fo noo, doolu, a be koleyaa la doolu bulu le, mennu maŋ a loŋ. Mennu maŋ a loŋ. Bari niŋ i lafita ka a suutee fanaŋ, a suutewo koleyaata le de. Koleyaata le. Haa, because a be ɲaameŋ, a ka muna ko sikaa be ɲaameŋ. Bari a la kola keta le ko brown. A la munkoo la kola. Haa, a la munkoo la kola. I ye a loŋ sukuru koyoo bi jee le aniŋ, bari ntolu ka ɲiŋ sukuroolu miŋ saŋ ka ataaya tabi a la, wolu mu chemical sugar le ti. Ɲiŋ sukuru brown ɲiŋ. Haa, ni, correct. Hani i taata Google, niŋ i ye a type kuus, a be fenkoo ɲiŋ, a be picture ɲiŋ, a be bio ɲiŋ naati la, about it. Okay. Haa. About it, haa, a be picture ɲiŋ naati la le, i faŋo be a je la jee le, niŋ i ye a zoom, you will see it. No, niŋ n pareeta jaŋ, n be ɲiŋ video download la, n be a edit la le, ŋa picture niŋ article tampa a bala. Then later ŋa naa ŋa audio doolu dadaa. Then niŋ n bi naa la koteke on board, wo be a tara ŋa kuwolu bee settle loo kuuta, ka a siŋ koteke. Well done. So, a suutee ɲiŋ be ke la noo ɲaadii le? Niŋ bii, ite lafita ŋa bula i nooma, ŋa janjaŋ. Yoo, niŋ nte bi taa la, ite be nte karandi la puru a suutewo ye ke ɲaadii le, aniŋ a ka tara package riŋ ɲaadii le, fo a mondomaa le mu baŋ, fo a ka tara special kayitoolu kono baŋ, fo ɲiŋ duŋ i ka a sumaŋ ne baŋ, fo i ka a siyandi le baŋ, fo a ka tara janjandiŋ ne, n ɲaa ka a je le, bari because of i be neenee kaŋ, n buka, ŋa n batuŋandi i ye a fo baŋ. Haa, a be ɲaameŋ, i ye a je le i ka ɲaamoo wrap ɲaameŋ. Bakisoo. I ka ɲaamoo wrap ɲaameŋ. Bakisoo. Haa. I ka kayitoo le taa i ye a wrap. Ok, a la size niŋ ɲaamoo la size le ka, a size niŋ ɲaamoo la bakisoo la size le ka kaaɲaŋ baŋ, fo ate fanaŋ ye size doo le soto? A buka kaaɲaŋ, hani, a buka kaaɲaŋ, a buka kaaɲaŋ. Ate niŋ a la size lem. Ate la size dooyaata le. Ate la size dooyaata le. Aniŋ bakisoo la fenkoo ɲiŋ, ate kaaɲaŋ noo la. Ate la size ɲiŋ dooyaata le, a dooyaata baake le. Ok, a ye semboo soto le, so i te a siyandi la. Wo le ye a saabu ate la size be tara la specific le, haa. Correct, haa. So i ka a sumaŋ ne a ye dooyaa. Anduŋ a be ɲaameŋ fanaŋ, i ka kayitoo le taa comme this ordinary kayitoo. Moori kayitoo tenteŋ, white, A4, moori kayitoo teŋ, A4 size, haa. Haa, A4 paper size, haa, i ka wo le taa i ye a wrap. Haa, bari a depend le, doolu bi jee, i ye a loŋ kayitoolu siyaata le. Haa. Aha. Doo bi jee a si kayiti doo taa faŋ. Haa, bandii kuwo lem, so a be suutee la kayitoo miŋ na, i si kayiti doo taa, ite be suulariŋ kuusi la rek, silaŋ kayitoo jaŋ. A banta, haa, kayitoo kay, wo mu kayitoo le ti, hani mbuusoo faŋo niŋ a lafita a si a fita a la. So, ite be suulariŋ kuusi le la doroŋ. Donc, haa, so niŋ i ye a saŋ, I ka sigaa, i da sigaa wala ɲaamoo, i ka ɲaamoo le taa, i ye a naa a ɲaami. I ye a saba. Bari a garawta le de, a garawta baake le, a garawta baake le. Ntolu la, na Gambia jaŋ, a be faariŋ jaŋ ne tep, tep. A be ko, ye a loŋ, m batu ŋa jee faŋo safa, ŋa a kafundi seneyandi la. Komiŋ ka a ke ɲaamoo kono ka a saba. A be kono komiŋ ko n ka ɲaama sabalaalu je le, ka haasoo muta, i ka a janjaŋ ɲaamoo kono, i ka a niŋ ɲaamoo tiritiri ɲoo kono. So ate fanaŋ i ka a janjaŋ a kono wo le ɲaama, just dankoro ke a naa ɲaami doroŋ. Ntolu fanaŋ ka a ke wo le ɲaama. Anduŋ niŋ i ye a je ɲaamoo, niŋ i be ɲaamoo wrap la, i ka a wrap le, doolu ka a wrap le a ye wara. Haa, a ye kuŋo to ye wara, a ye ke komiŋ feŋke muluŋo rek. Kuŋo to ye wara, jamaa faŋo ye meseyaa, jana ye wara. Bari ate be ɲaameŋ, i buka a siti wo ɲaama. Haa, i ka ate dadaa le komiŋ ɲiŋ fiiloo be ɲaameŋ tendiŋ, a ye tiliŋ. Correct. I ye a je i la ɲiŋ fiiloo be ɲaameŋ, a ka daŋ wo le ɲaama. A ka daŋ wo le ɲaama, fiiloo ɲiŋ be ɲaameŋ, a ka daŋ wo le ɲaama. A ka jamfa le, haa. Haa, a ye jamfa. A ye jamfa. Because a ka dooyaa le. Haa, i ka a wrap wo le ɲaama. Moo kiliŋ si a bee saba noo? Niŋ i ye a jiibee faŋ. Haa, doolu ka a bee saba le. Doolu ka a bee saba le. Doolu ka a bee saba le. Saayiŋ kabiriŋ tuma la miŋ na, as a ex-soldier and a service worker former, tuma la miŋ na ite ye a je ko ɲinnu ka ɲiŋ saba le, fo you still don't have power to arrest them, ka i kuruntu ka i samba? I la ɲininkaaroo beteyaata le. Tooɲaa lem, I don't have that power to do that because niŋ i ye a je ŋa wo fo, luwaa maŋ wo semboo dii n na. I ye a understand le. Bii, i si ke noo police officer ti. Then you resign. Luwaa maŋ wo semboo dii i la puru i ye taa i ye moo arrest because you have already resigned. I ye a understand le. So, ɲiŋ faŋo, a be a saba kaŋ ne. Bari i la haajoo te tara la jee. Because why? Like, i ye a bula le, you have resigned. So the only thing i si meŋ ke noo, maybe i ye moo call, i ye a fo a ye ko naa ɲiŋ place nangam. Anduŋ maybe janniŋ wolu be futa la jee faŋo, i be time o meŋ taa la before i be futa la jee, wo ye a saba le already. Fo niŋ i ye a tara a bulu de. One can understand. Haa, fo niŋ i ye a tara a bulu. Haa, wo fanaŋ si ke noo. Yeah, so ŋa a miira saayiŋ a ka muta le komi niŋ misaali fee i ye moo je a be a waafi kaŋ, you will inform the service. Police will inform, yeah? Haa, yeah, yeah, yeah. Yes, wo be beteyaa. So niŋ i ye a kaloo je, i ye a loŋ komi, miŋ faŋ mu problem, ŋa miŋ understand jaŋ wo le mu ti ko, bayiri feŋo le miŋ ye a loŋ ko, ite niŋ moo faŋo si tara looriŋ ne, a ye a saba i ɲaa le, bari ite faŋo te a loŋ na fo niŋ a tuuta. So kuwo miŋ be ke wo ɲaa, ite moo taa la a niŋ a la sigareetoo, ite maŋ a loŋ wo ye miŋ ke jee, bari ite ka sigareetoo je a be normal liŋ. I ye a loŋ ite ɲapi noo la ko ka wo samba, i ko i be a samba la. Anduŋ ite buka a saba fanaŋ. Haa, haa, haa. I te wo ke noo la. So, i be a je la le, sigaa be a bulu. A be sigaa saba kaŋ. I te a loŋ na ko ɲiŋ kush le be jee. Because i ka sigaa ɲiŋ bee le bondi fo teema, i ye ate ke teema, then i ye sigaa ɲiŋ murundi jee. Walla i ye a naa bee ɲaami, niŋ i ye a ɲaami, then i ye naa i ye a murundi jee koteke. I ka wo le ke. So, wo si tara, n ka meŋ fo i ye teŋ, a si duŋ noo police station o faŋo le to, police station, a ye a saba, i ye a je a be a saba kaŋ. Bari niŋ a meeta jee doroŋ, poliisoolu be a loŋ na le ko ɲiŋ a be meŋ saba kaŋ nuŋ kush lem. Wo forcé lem. 5 minutes niŋ a ye wo ke jee by force. 5 minutes faŋ a te a sii la faŋ. 5 minutes a te a sii la. Yeah, i be a loŋ na le ko ɲiŋ a be ɲiŋ ne saba kaŋ. So, a ka munta ɲiŋ wo kay, niŋ i be moo arrest la kunto kay, i be batu la niŋ a tuuta rek, i be a suutee la niŋ wo le la. Haa, haa, i be a suutee la niŋ wo le la, because a be maaɲaa meŋ ke la. A be maaɲaa faŋo meŋ ke la, moo te a fo la i ye faŋ. Woto wo le mu ɲiŋ ti ko, a be tara la moo bulu le, i niŋ a ye tara kaccaa la. Bari a buka sunkanko taa i be ɲaamiŋ. A be tara la moo bulu le, a be sigaretoo kono, ite be wo sigareti muta la le. Sakantumaa ite la positionoo be ɲaameŋ, ite buka sigaa saba, ite buka taayi saba, ite jamfa baata wo le la de. So niŋ nte niŋ ite be ɲoo bala, wo be nte bulu, ite maŋ sigaa kuu discover, anduŋ ŋa buka sunkaŋ. So ite duŋ niŋ i ko i be nte arrest la, wo le i be bata fo niŋ display te i ɲaa la, wo koolaa i ɲapi n kaŋ. So niŋ ŋa a bayi i ɲaa la fanaŋ, luwaa te semboo soto noo la pour ka n soroŋ because a te n bulu, a dunta le already. Luwaa be semboo soto niŋ a ye a tara a be n bulu, n maŋ a baŋ. Correct. A be wo le ɲaama. So, a critical ta le. A garawta le de. Ɲiŋ kay, i ɲanta ka meŋ ke, i ye a je, poliisoolu fanaŋ, aniŋ ɲiŋ CID olu. I ɲanta ka i hakkiloo tu baake, baake, baake. I ye moo muta, i ye a loŋ ko i ye a niŋ kush le muta, walla i ye a niŋ drogue doo le muta. I ye taa, i ye bribe niŋ kodoo la, i ye kodoo ɲiŋ taa, i ye a ke i la juboo kono, i ye wo bula, i ye taa. Doolu faŋo bi jee, i ka a seyindi a ma le. And no, it's not correct. If you are doing that, a ka muna ko you are aiding the person to do it again. Yeah, like you are encouraging the system, patronizing the system. You are encouraging the system. Haa, haa. So i ka a je le, ite ka wo, i ka a sembentuyaa le pour a ye a ke, because he will go and do it. A buka worry faŋo. Wo tumoo la a ka fit faŋo. Niŋ i ye n muta, ŋa taa ŋa kodoo bondi, i ye n bula. Haa, i ɲanta ka i hakkiloo tu wo la baake, baake, baake. Haa, komi i ye moo muta la, a ye dukoo dii i la, i ye a bula a taata. Haa. Haa. Government ne ɲanta ka wuli, ye na service maanoo la, ye yoo lafaa. Moo le n call, moo.